Aye bwari? Eh. Naki bono korwa abwo? Mbuyande naki ore? Inche mbuyande. Eh. Enacha korakorora kidogo. Inche mbuyande. Eh. Naye orantebie. Inche mbuyande. Enacha korarora naki tata omino akorete. Tata baba. Eh. Tata otebete ng'a ati baba tataeti konywa baba agoteba kwanza ng'a ng'a onyoreire omosacha ogochia konyuoma manya. Omosacha, kwani nere ogokorigeria? Baba otebire origirie onyorire, ng'a inche ng'ende tataeti koigwa amang'ana ya okoenda ecollege, nabo akanire pi. Lakini genda aigwera, nabo oranyore buna agokoira iga omosacha oyo ogochia gokonyuoma, arakoire rende esukuru osome, tori korora abana ngoirwa bare. Gaki inche ko ka ekero ngochia konyuomwa gaki mong'ina gaki nkogenda, gaki tinkoenda gaki obo enda pa, bono gaki ndika ngosoma oroche Manya abana konyora aba. omwana tari bobe, manya igo ngotengete mbaro bakonyora abana bado bare esukuru. Yaya gaki. Eeh mbaro aya ancherana, gete aye okonyora tu omwana taibo, ko kwanyorire omwana oirane esukuru, gose ogende okore family planning, gete ningiya bado kwani Family nembe. kwa kwaigure ng'a ati wanchire yaya baba inche tingokora ebi, ntaete ng'ende nteme chibasari. Ndore gose nonyore chibesa naende nteme teme igo rende chikonda ndore gose ninyore ng'eire ecollege. Lakini omanyete inche egento eke gie chibasari, tindi koirera gose nkere nini, ninki nko work kere siku hizi buya igo, ase eng'encho ndoche naki ogokora. Aro rende nabo gaki lakini nabo lakini rende gose ogotema rende igo orore gose. Lakini aro karateme ebahati yago ase okobua. Nabo aye. Igo bono. Inche nonde ntebie amang'ana baba gose naye gwacha kondigia ntebie Omura omino noe. Omura omi nabo namanyete lakini Mbuya omanye mong'ina aye aa riri buna okonya gontebia iga nimaete aye lakini taiyo. Manya ngete na amakwani oka nacha komoa. Yaya makwani kumbe nere gwacha korora tari inche gwacha korora Ah, ngete mong'ina ochire gochia maate roche kwachiomba amache baba rende. Sawa bono inche naye nacha korora nere mokwanire Tiga rende obokora igo ng'ende. Bono gwachire nki kombori mokoreire? momura naende eri gose neri akarenga lakini. Bono omanyete amakwani tari mabe. Nkoroche nkorocherete tiga aye ntigere abwo, tiga aye ntigere abwo. Lakini gete inche nacha komokwania, ntari komoira ande, Kumbe nere amakwani gwacha na gokwa igo nere gwacha Yaya, gokwana. aywo Igo buna erire. agoteba, igo nere gwacha tari inche gwacha Ah, kora. naye, baba naye, aywo erire. Sawa aye. Igo bono ng'ai mama omino are? Mama taiyo, mogondo achingagerete. Bono togokwanera mama omino ere? Ah, baba mama, inche aa baba nki bono ngomotebia gaki. Manya mama omino nabo arakoigwe. Mama, mama bono nere otakabwati bono, tata yaya baba mama tabwati kende. Inki tokomotebia akwane ase tata omino, tata omino naro agotiga. Ekero ngomotema ande chinsa iga, nteme iga ndore gose nanche nere. Yaya karamotema, bono inche nache koramanya gose kwa nini, nanchete gose tarancha, Baba bado. Bono nainche tiga nagenda natebia mama, motebie achebererie mama omino, ndore gose nanche. Korateme aye bono. Lakini nonya ngete nagotebetie kora konya gokora chigasi tu, konya koebwata ase. Eeh omanya ngosombera ande abanto amache imaa, naenda ekonda ekere echae. Ebesa eywo okonyora gacha. Nanya ko eh gose Tomosa koa ngogacha. mama omino, Bono ngete nomanyete abang'ina buna ah bagoaka tindi ebudget. komoa baba inche ngogacha nkoenda nabeka na nasiba iga. Nabeka mborere korwa inse. Aro abwo bono abwo noro ore omong'aini. Eche gonkonya nonya shopping rende gochia esukuru Gochia esukuru. ki ndanyore rende. Bono inche tiga ng'ende, ngogotarera ande rituko ring'ao, Sawa aye ika. bono iga tiga nende ndore gose mama ochire, namogambi nainche kidogo, ndore gose nanche.